Эгерде саха сирен, эхиги саха национальный коридор ихтинера кампания телевидение тигер сехен сире бирини көрөгөт, вонна минитачы Георгий Белоусов. Күндү күрөшөр бер минехияха юрюлях сонунахпын ол курдук бу жыл 6-ны 17 күнүттен сагалан сахабыт сирин бу культуратын история тигер белие түгөн болары турар ол курдук бүтүн Россия народтарын Мос кыхачыларын, мостын оңрачыларын, искусствотын фестивалі үйтірлер. Онан сеттерен мен бүгін сәйін сері береге ыңырдым, беге беллер, художниктер бұтын, мосчыттар бұтын. Ол күрдік Россия үтіуеляға Саха Республикатын народынай художнигі Федор Иванович Марков. Итеніне кенеттігер келен олырыр Россия народынай мастера Александр Анатольевич Винокуров. Икен Саха Республикатын художниктерин союгун челеттере. Же ыңрыбын ылынан келбекетер барга мактал болуктун, онатан кепсетибитин сагалыкка. Отон бу иннибитер эге үлелер кит, итенне бу эсе эге үлелерне атыр күтүлелер манна баалла диетигит. Онтон бу тухуна бие саасаанан билехинер япбит. Отон бу саха культура тигар, саха искусство тигар же бу мостан селимоттан оңхуктар бу Биги этегилы урати бейбит эссе бу эддеттен бейбит культура бит як принцип атта. Федор Иванович. Хели мохоттан эти дыгын сагына атта кытта бастыкыт уактар баалдар эбит сеханнерге даланда кенигер онна миддилен инник доктор көстөллөр. Син бил баары бит. Ота би яка хама сүрүндөн тынча бу он Ағысыллақ түйінші ағыс үш алты он бейін сылдардақтан күшке ағаланан, онтан ола білілер үлілер ұжы туға үдінен, хойыш үдінен Франция тие бастығы бұстапқалар тие баранлар, онтан сағалдан бұ біліңе де салқаны айдалар. Салқаны неғе. Оты тиен, ачытуыр, тиеметтен рақ баққа, тиен Франция тағы Выставканы кепсаны хардын иннеттон ухуяқ тенуленеттон этен харар боллақ бетте. Ол, онны хамы улахан билеген биллер тоқпыт, онта сағаланар. Тыгынчағы сүсалтым әтті хыллақтан. Бу олу ән төрет аймақтарын, сыжаттарын сағалабыт үлелері, онны хамы биллер үлелері ол билегене дейрі Ангелия, Британия музейгер турар үле. Билин күшке атын жон херге билле ихитте бу кенники тоон икки тоон үсүлдөр да хадери даже билбекке жүп биолог ким үлөтө боларын ким үлөтө боларын манна дар ол үлөлөрү албыттарын жоңу көддүргө таарбыттарын кенне улаха мөккөр бола хажыбыта бу ким ханды мошчу тоңор буту неген онтон жет уактаннар Семен Николаевич Горохов деген ки бастан хуриен онна Олоқтақ профессор Мусалими деген, ол ке бұманды күлі бар деген деген кәпсен, онтын ол Горғақап, онтын Ибонов, онтын кем шүшіген, Иоз Пүдін өшта баран көрәй дебіт үлелері, ол кәнеттен білі манны музей бітге кәлін тұран ұлыған сенге әрін үл бітә. Ете, нам ол ұғын қамағатты түттен түріттен Николай Белоусов үлі деген? Бұл ұлық Билли битинен, өтек хұрылу бұтынан барата оны білінні біт. Онына, бұ туақ өсі халқанан халқы жон сәрге қолы бұр ол Британиялар даршы бұстапқалы яқтырым мағараллар. Үжіліше, өне әдер ғолыр үлелерін күттіғынлара. Оны мен себе ерейді епін бағарағын, Федор Иванович. Үлеріне төттөттүрі білден тұрар англичанар еже бардақтар Оны туақтен, ити үйле халқығытың маңын оңыр хайдзалар дейін бар еті. Оны дәрін не ән сұхынна ақын, бәйінім екіттігі астақы? Отан, мен білген бұл күттігі хайдзамын, дойы таққа үжіліше оңылыры, маңына кәлін көрелерін күтті, дипломны үлері келеттер бітті, Гирип Петрович Гаврилев директордері. Оның ике оңырын білген үйле үжіліше көтдерге фонда хайдзар. Оны ийденнер Кіндерттен өші туақ ғранға туақ құрғы хайдалар. Ол қайдағына Британия қасты қоратынан хайдан көндір еқті ақтыр. Оның үшталарын, үстігендерін, оғыларын ғраннар ғайдеттатан
он мустапкалар булан нахынжалдар. Ол үйле салкытында милген ол мине оран көддөр көддөр яктап бүбүр алегедилер. Иджен. Оно тукам тэхэт авылларын сага хааланырабын. Онно то сүрүн проблема бут бу москосту баккапта. Билим бияха бу сага хэр мосчуттаргар моспу самы сүрүн тухпут материал гыт. Материал бут эти ха усукту костер болла. Руку кемге бинине көлөнө балача делейдик туттан каптан үлөлөн хамсан үлөңөр бу эп боллактарына билигин хынатан хагыран ордук бу келин хылдарга эти туунан бу улуктак мосчуттарга тикшере үчө кайсы болам мос тикшере улусустук болду. Онун бияте үксүн билген таяк мохугар, таба мохугар онна бута кайүлөлөрү оңор курдук бут. Онун бу быйылгы фестиваль устуу эскетти улахан туакка бие балаганя бытыгар тоя такка сүрүндөн делейдик эти үрөк туактаргар кыхаларгар устуендери итерге үрөтерге Константин Меркуриевич Мамонтов тем билген эмне мош улахан мош жопут жарыктанар сүрүндөн ону кытта коллеж технология дизайн эмне устуендер билелилер хитинде материал улак хиндерге хелий мохоло коштубакка почти үксөт аяк мохунан таба мохунан Үлеләннәр билеңгә дире халыбыр халкан халканан бара торар. Федор Иванович беге бу мосттан оң хуктар үлеләрен туһнаттан сагалаһынын билеңнәр дибит. Аны билген тон Александр Анатольевич эн бу булар тур фестиваль туһнан дире бие хәрдә төсәре. Бу без бу фестиваль 2-нче 5 еллыктан Яны Викторовна Игнатьева Александр Николаевич Гоголев сагланыртын келер илен саглан саглап тура. Ол 2-нче 5 еллыктан колубур бу бихи учуталбыт бу Николай Данилович Амдаев. Бу остолго көргөт кине уолун гене бу мин күтөт болом кине күтөт буйтунун онна сендердин үлөлөрү балдар. Итине онны дагатан тиякын багарабын ти Николай Данилович хэтун сыларда хоңур бут илинке бехере бас тыгатын ити көрүн көрдөрө агалдым бу жегерген архив бар хытар вот он ити барта селим охут ити барта селим охуттан өссө ан бастан ити бастыгатын боллагана кини билген ити керек оларга берер бастыгаларын курдук иннигер үнай охордан оңор битете аны сымсыктар көрөн баран бу сакылы конун тутушти битирин көндүрөн тилдик сакылы классический оңор бута бу көрө семяк бүтөттөн ала барды селим охуттан хүддэ ата сыгыны бага булла унутун маны жактырай махтан үксе де мыскыр булукта кетиен багара булукта же ити дуунан кепсеатага колобур мин тус бем бу ики тенчи бун төт сылага совет федерации бу саха республикатын атыттын бу хоту дойду сокондорун ылдыргар норотторун сокондорун ырытытыгар онна быстапкал лыхтие жибутум онна тие жан ити бастыганы илин кеми хери семяга ижа бар бутум ону бир журналистке келем баран кетте бетигер. Онна бу күн туук болар дир. Келген таксам дир, ону манды хакасты эмитти дир. Келенетен турар да. Огону монно гаджеттер бу кел отон губернатордо дир, отон доктор кел биттер, ону сүрдән саңар биттер, ону арманды күлөнө оролдор эби тагалар дир. Көрөшөб дир, ханата бу доктор. Бу симакка элин келин кеби хер барта бар хепте. Же манекен кеннигер болан көштөбөтө болу келин кеби хере. Сүрдә улакан үлө. Ити отон Келин инник курдук марынатан ин оңор электерди симак инник толор комплект. Инник улахан туук итинди жактарга ана оңор бут симага кени бастыкы болот деген саныбын. Итен колобур кени элбек сүйрөнү ханы ити колобур кени ан бастан ити материал деп уркум мастерде колобур бүтүн мушу буландарын оңор болуктан кени комбинирен буккуя ногор болар эте. Түхүлгө кини үлөтө деген ужургайы атын материалы буккуяын. Эти эми кини хетинде улханды күлөлө хэрэте. Ол инде саңа сүйрөндөр кини киллер битербек.
bile eterinden bile ontuğatan bir yaka verirler. Onunla bu kalabur senlerin üleler geldi kördüğü bu kendiki sim bir bu oltuğu tutuhaycalar. Sev Aleksandr Anatolievich kere bu astolga var ületten en ülen bu var diyetin. Bu min bir manıhıttiyen bu tutan kördürere. Bu manıhıttiyen üle. Eyni haşveç. Bu bollağını min deriyemnetten türüttek ve tuğuk ıgıl boğulan kelbetim. Onu bu ulaşan ol bu bile süyühü tutar eti bit. Onu kergen min gitte ıgıl boğulan baran toz tübünü tutar cüpüt. Diğerde cüpüt. Kaya oluz kunu? Ben bollağını kanalası uluğun kıtıl cüratörü abidim. Ehem bollağını bayantı uluğuttan günü kürüptürüttan tardırlağ bu. Bu oğlanı bile süyühü tutar bar oğum bir de hasırda hasırda taksıbıtım. Ot bu yıkar şühelerim doğru beylere kaman gelen kübü bak giren baran albıttırıyorum tükör bütüm ot bu yıkar talak arkamdır. Onu oğlum taksan o üyüttelen albıttı. Onu karakter kören barangın içi. Karakter kören barangın buca bu. Moska yüheddi. Bulurum bu bir sılanta bu hana biten. Olakkaca kilerdim. İdi bu Fyodor Ivanovich dağatan epitin kurduk etinle sürün tuğuk tardıysa bu mehey material hoğa. Bu körülgü kurduk kendike hılda bu barata tayak muhut. Tayak muhut dengi. Tayak muhut. Fiyarır manda siyenine en oğun üleleri vardır. Ola biter amıdayıp siyenine getin. 12 hılda hakka min oğlum, ulaşan oğlum Nikolay Dönü siyene bastık. Oğun sağımı eder kıttaçının kıttı bıta onu oğlu ülete bu var. Onu kine hasta ağır? Onu oğun hette hasta ağır. Oğun hette hasta ağır. Stüdyenin hiccen. Onu bu oğur dege. Bu oğur bıta. Onu kiren turardak. İtiyen ne bolla ortak ıhım beyim altta ola akpın. Ortak ıhım emeye bu tuğka beyte tardıhan kiren bu uçilişini biterdi. Mosqa kayıs katıgar. Kız kihi mosçut bolla ne? İtiyen beytin bağa ötünen bir de toksuz kılaha biter bir de onu eğerdele abitim. Ondan bir de studiyen boldum eri diyen kelen. Bir de türlüyle ne biter. Kini bu Usudiyenin hiç canım orada gibi üyeleri bu var, kolu var. Argistiyen hatta, itiyenle bu tuh oyunu var burada. Tuh, bu manlık da tuh tabii. Net skeyi koyabdı, kolu var. İti kurduk kara malay plastik ediyor. Onda dokunuyorsa udağan bıhlahtı. Oy oyun ne bit? Çen ne kurduk? Cakaşı. Alexander otetti en volun en ben Alexander bin kuraftiyengin. Ato volun bollarına Nikolay Ambudayevtiyendi. Bu at. Jetin ne bolla manlık diyen bar. Horo sorukçun emi üdevet tügenleri bolu bar bolun şap kurduk. Okunan baran bi mi gal bolamı min iyele alaq beyem alaq kehim beyem araspanyalaq kehim bolamı bini küyüpter bolup. Sürbe hıl orto sürbe sıl bini küyüreğinden olur bolup. Ол күтет болу оқыттан ұлай Николай Даниловис бастан күтет болу болып бар, күнді күтет. Қандығы Распанияны ұлдың ден. Оңғынды күттен зағыстаттан тақсапын күтті үйден тұрардағы. Оны соғы ең істе бітім. Бұны көріптар бітті өт. Аңақ әрі де біті. Етен бұлі ұл болын оғылының керін бар бұл бұттарғыр. Саңарбат әті кені хүлдіғ Ağızda kan dağını ulaşandık kıhılgatı nepet kiyede. Barın Semey. Semey. Onunla ürütün jongu kömül hasıdır. Onunla ondan bir eten turarda bu Amındayev Arıspanya'nın diyen. Ondan da oğlarım ulattılar. Barıların gitti. Kumuyan münyak büyük diye münyak oğram baran mıydı. Tuğuk diyanı gitti. Sanalarını hittim barıların. Anı vallahanı bu iş sürek bütten ciger Erkeği bıhtının südağın yöbütüm. Kendiler bu Arıspanya'nı bəbitiyer çuvastı kılına bıt. Otu onunla ete kapsiti bıhtır otun bu en senlerke dağın en Arıspanya'nın tönlüğe diyen de bittere. Oluyun kolu bur min kergenber tuğuk söbülen bir bütüm. Arıspanya'nın kıyıs Arıspanya'nın tötterül bıta. Ondan altı oğun altı yanların amılayıptır diyen Arıspanya'nı tuğukta yaptım. Toğ diye takı bəm töhe dağını Мені ғорып олар бұн, сен бір оғыларым Амыдайыптыр. Бұғады әтті қату Амыдайыптың Распанияны әйгі қалдырақ тұхыттан өтті әнікке барда қатты. Оның оқының бірін құмы үйоғы Николай Данилов сеті тұғы білбеті. Кені суық бұл бұдың әнік бұхарын бұдың.
Себептерін Федор Иванович, ән бәңгірді білгеннер, бұл Александр Ханғаластан түрікті аға біде ән? Өтімі мен Ханғалас табаға дейін бі өліге. Бұл құрат табаға түгер майгілдер кінен барын, әмей олық тұхынан алас дойды. Ол әбәбет көлбі датынан туақ дейін, ол табаға дейінер. Өті өзген өскәбет Батыра бөхөлігер әте Поповтар ден ұлыған династиялы ақпыт, олар бұлы бары мосшуттар. Бес көліне ғандылы пәште білі біт мосшуттар. Білі Аляска бастыға ғылдығыр ол Поповтар ғыдянлары баран индиестері күттедәрі бірге өлеліхән ғыдян олырған өтін үшчая неттір әйде баранлар. Оны тибіт көліне Поповтара, олар ғыдяттары. Мошуттар дейін, тарақсыттар дейін атыр бұттыра кәндеке. Олар үті көліне хетемегер мұғыстарын олық бұрақ баққа. Бұл көлін көліне бағылай поп-поп көзілі ұлғанды көлілән. Солдарын істерін қалар бұт мошуттар. Оның мәне әрген мошуттара ұлғам мошуттар ескәбіттіра кәндеке. Едінтен туақтан әдептенен. Оны Алексей Пёдоров дейін, әмей олық дейін, Исқоғанда өлілерді ақ мосшуд төрәне өскен аспыта. Оны білген Николай Шеменович Байышып дейін, ағы ғоны састы ақ мосшуд маяғы олырыр. Ол бәті жүйеписес, құды өті үшілішені бітірер, жүйеписке бітірен баран, күйден сағыран баран. Тоғыры төнінден Моска баран білген балатча бұл туаққа ұлықын үлілерді ақ. Сөп, сөп, сөп. Олыры көрдіріға бұл бұстапқаға. Оның бұл бұстапқа еті мәңе мошуттыргар ұлықын хетімін ақ. Ол білген төхеді ағаны ол моспытығар атар. Бұл Николай Хеменович мос үлілері ұлықын аразмерді ақтыр. Аразмердарынан да ағаны Мілі ұрыққу әбеске кемін ағы ұлығы жағы көрдірір кеметгер үлелер бағалыры. Отаманна бұ, Федор Иванович, ән үлеңін көрдірі мұнда бейдем дүйені? Оты бұ, туақ ғық кеметгер оңғылы бұт үлі? Бұ, ұлыға. Дәрі, әрәмен. Мәтуд. Маны туақтан. Иді кәмінге бұл ғолдар кәмінлергер қайдары правительство түттен хақастар бағалары та. Оны түй Мәкейлі Фемеш Николай Апканам ананан бұл падарық болан бар бұт үлі. Оны бұл ремонната дейін білігін ол өкті музейеттен, Мәкейлі Фемеш музейеттен ұластан келер әйде бұл. Сөп-сөп-сөп. Оны Вячеслав Анатольевич Туропқа бар, ме бір балатшы ұлақан үлі Білеген олық хайдан, технология хайдан, білеген, отын, нағады үлігінен бұл бақы туырыта анал машиналар ең бағалар бұл, да? Сүрінден бұр машинан үлілі біт. Еті омук американскай паридомнар, корейскай күрі ұрышны бұр машиналар бағалар, о хүдді адомынайдар. Оның ұрыққу мошеттар күрдің бұл бадақ, дағай таққа. Түргенлік, балашы түргенлік түргенлік бұл өлеріне. Бұрыт үкшін үлінен добот қалан тоқтыру өп олақтарына. Оны білген қолы бұр үкке, бір үкке рекеге қолы бұр радионау кетті менері үлі бетіне қырады көрінетті бетіп. Оны алар білген барыты бұр машинын өлеріндер. Бияны бұн ұнтын, білінге туағынан бұ пешивалге бәлеметінен туғынан Әдір көліне үксек әмеркеске ғоғыз қайынс қыла өлілі хиддер. Оныттың бұл темекеске маңдық туақтарға олық білген Әдір көліне күтті ғыда ағая құрды. Оныттың оспытты көстері үйте ұғыз туғыран үксе бұтаққа өлені. Отаке, мұз туғының кепсе бітші, ғатырдықтағы қаған әрі үйте интернет сетемегер көрдім дұйы Сәлі бұл ағығыларын ұттын, Қытайға олық маңдық оңырондар, бұл қолы бұл маңдық анал оңықтыр оңырбаттар. Ағығытығыр бәдер оңы, оңы оғырдан маңдырдан оңырбұт үлелерді оғырды көрсетелерді.
Инти кытай муха барты бихиттен барыр. Хака хэриттен. Олус элбақ атилерін тура? Аяу ақ. Хака элбақ. Білген бала кинлер ордук бихиндер бұдан біле доқтарынан традиционной династиянын үлелері білінгені де халқана хайгарап. Бияқонлық те хуақ қолауыр. Бу ушкола эти жапондарга ушкола улаханык тени бекемнах он аксыз уахатты сүйеттен он токсу сүйе тие билинге дере ол ушколанан халканан бара тураллар онтон оннук туак кытайга мехим бир кыралан халкына хайдар о кынан барын билиген коллективине оос септа бир кытайын ол кос кос эттен Ата холы жахалан баран, онын туақтан сөйлей мағынлар, улусалар, онына уанчалы төрдөөнчелі кейіляқ пабришіне оғыс туақтары маңсывай туаққа тахараларыпты. Қалу нәскә дейіндер еті Қытайға Жапония үскустуаны бұғыдна хайды өзе болағына білген олар. Барын бар күрдіктар кінан баран туақтар әтәлілер. Ilangan kerajaan nak na, en wanus tu ka bacaan Allah, syus tu ka bacaan Allah, tuin channeler bola ka bacaan Allah. Ujar nuk Allah turallar. Wanu pasiya milih kinerja komputer na itu tu aktor stun aktor, dar nuk serienan taharallar. Nyalan kalau bihun nuk haydak tete nerka kapusok. Milihnya dia re komputer ini biolog tu aktor kerolek pit. Тем более там бу сахар бу доктор тутту бакка барар бу пулы онтон эдер көлөнө багар онду кемге келиага. Фестивалга тун ылдыттар келелер күтүлөт. Гренландия эскимос омук келиякта Гренландиядан кергенилер химиядан бала андан Аляскадан эми инуит омуктар. Олок олоктак төрүт олоктак омуктар келияктар олор Кіндерге мосуле Гренландия бар хапта. Ола атын қайынс қалақ, токат уақтақ. Білі мипалығы кескі обарастақтыр бәйлер құлу бияқа Нюргун Батырлон қобыт бар. Бұ Нюргун Батыр обарахаду, әбетар бағы обарахаду күрдің. Обарастар кіндерге мен ұнық бар хапта. Оны ұнық іс қоғанна қалайлары бұл әдейханды бұл. Онтон инуиттар болана үксет аскөл өлілер өкінен баран мосуле не олы құрбетам кендер өлілерігер үксет асы болдар әді онтон білім бар муға ағалар болақтырын онны олы қатыны көддер өлілері болы деммен. Бұ наға сөйлелерді? Бұ қылы бұр инуиттар кендерігер әді үшіға соғыс темел ақ деммен. Бұ қарамай, қаребе обырға... Қаребе, қаребе. Қаребе обырға құлы бияқы бар болады. Оны кеніне тасқа жақы жөйді оңырылыр. Александр Томаны кәпсері кірдің құлы бұр мосын ұқықтары кейі қайда ұғыра қарай әдейді. Томаны мен анал тұғырадың... Бұ болы әтергі күрдік. Көрі қарай емейін бір үйдерілер температура тутоқынады. Биттен? Биттен. Тоқты олығын болдағаны меға өте тоқты бар, әдәбен бұл бұстапқайын бар-бар олық ристені әтеқа білі тоқтық күрдік барам. Қайдарды қайды батты дейін. Олығын мен өте ұлаған әрі тоқтарға идеяты бір, сүйрін тоқтарға әбетір болып пропаганда күрдік дейіп кеділі. Федорин Ивановича мен білдер бұл қолы бұр. Саған мосжеттара білген масовы Қытайды күрдік кесер кәкпұт соқ. Білген ұлақан бұстапқаларға бардаққа кейі күбістіваққа көрдірер ұлақан үйлелері де көрдірер кәкпұт соқ. Аны етеніне бәбіт, үскүстой бәбіт, сымсықтар бұт сын алан, өсі бәбітін бұрыйды құрдық әтәлдер. Біхегі білген көрбәпіт саға мұштеттар ұлақан үйлелері оңырылдырын дейді. Әті бұл әттімі кәрхетар әпті. Оны қолы бұр әті бартың үйлен сағалан, бұл фестивалі ұтағаты қолы бұр, бұл Яны Викторнер болуын, Александр Николаевич болуын, кендер қантан материалын бейіктірі. Ол үйін қолы бұр кендер бұл фестивал сүрін туға мен көрдіқпін, мастыр кейбі ғытын көрдіқпіне өйәнлер бұл маңық жон әйгетер тағара атығылар, көрдір атығылар. Сән әрі елбәк, ол үйін болды мейхан ұйықпар. Олыс туыққа бұл білігіндері бітірі, білігіндері бітірі, біреттірі, біреттірі дейхат ағаққа, тоғы дейдіңіз бұл білілер тұқ. Бұл оң ақсыз үйеттен
омук барты билер туга олим болла сүрүн камнаһын колубур бу бихи итеп бүтүн курдук 15 жылдан ити ырыты ити кепсети бары турар болла гана онда аны бу ише бу фестиваль тугунун сим бир хетини ити калганы көбүтөн таһар турар болдуктарына маннага хакка мусчуттара материаллары жок аны туран болла гана бейлере бу маны бейлерин кыяктарынын өрөкөтөгөн таһар үттере суук болла гана туура камнаһын таксыды деген бул эти тугунан сүрүнөн сыйла сордага хийин тарсапта. Оттон аны бихи иңибеппит, аны мен бийет якын барым билинге бу кыжас мастердер бут. Кенниттен келер колу бу орто хаста бийиттен, онту бийиттен алдыра барар отур. Коллекционерлер курду болуктур. Ол ат эти колу бир бу мосчут ден бу Селим мохун кахачыга коллекционерлер курду. Коллекционер курду болан ал. Колу бир бу билдиген бир мастер бар коллекционер ден тугуй. Коллекция бар бу коллекционер ки мунжарыгар. Ол ат мосчут бар кенүлө дейдир экен бир. Ол кенниттен кайдак болуп билбейт. Хепте. Уханар ки аттака балгымнах ки күннах дейбит ерлик кеме ахын калыр. Ондан бу бий эдер оголор кен көлөнөлөр бит кайдак болуктар. Бу колубур мен уол бунан далан көрдөк мен эти эттипти. Эхете агата уханар дип та уолум уханан баран билин токтон. Не ден эти кайып токтон билин скульптура кен кени төрдүс курс Красноярскайга. Үйөн хетер ондан келем барын кени маны салгыды. Ол туук. Билин бу кени улутун биле скульптуран материалы элбах болла кени жарыктарга олин аныгы сайдыгы сөп көбөр болмаган. Оду окунан баран мен туукту бу билин колбу Николай Данилович уула Василий Николаевич үлөтө бу манна ме бар. Оно кени эмети жарыктан атыбыт боли манны кетип багарабын колбу туук туук дегенден. Бу бага бии бу уханар биттен төйттен бого сана ылан оннар итерине бит. Төйттен. Олунтан эре болу олим боллагана бу колобур бем алты колакмын дей битим. Оли ону боллагана мынык токуйду худургутуп токуйда так мусчит дийлер оттон колобур ага бит тетерете сүддах сыралах сүддах буллах сүддах условияны көрдүр иде. Өннүк. Хепто. Аны туран боллагана уханар кихин боллагана бу колобур мен алты колобун идиек бин нада. Аны мен кандыр үлелен үп булук бунады. Аны ол ол үп биттен тыйрамын бу жарык бар дарилбин булук бунады. Материал бун булук бунады. Аны болды иниги көлөмүн оголор бун үйрөтөр бер. Эми туук кимлерге мен тиеден тиедек бунады. Ол кин колу бир хитинди кылан көрдөккө өтө мен күчүм айдыр эл бактар. Күчү уструктур эл бактар. Оган баран эгептен идеагатын үлагатын сөбүл үргүт онны бирини лакытыттага. Ити фестивалга колобур биллер мосуттар кытталлар дуу бетер колобур ханга хакаланыра жондор ми кыттыктарын сөптө колобур. Барды кытталлар. Барды колобур терияшилер бит сүрүн баалары тоокен. Бу фестивалга заявка кирите үксе регионнардан онна омук дойду туттан ити келлилер. Онто лохтахтар бу паллана башаңы дере оло конду вакка жабыт. Одем колбура истестеки эй Голландии гинди тера. Ону истесе оло атах уллахар бу мосуттар кыттала ден идиолор. Ола таттан биге тыя хергер ханга хагалайнер ки бетин билихнерин бар булла кыттын сеп баулла. Кыттын сеп. Ону заявка толорон же үлөтүн манды казыскалан тоактан ыттагына ол кийрен сөп билиңи тургунан 16 регион кыттыкта аны болланы бу биендер эми бу олихин диетен заявка хурият ДК Паяркова 4 онно келен семях галерея эбетер хүсэт аска италхан онно заявка хурият су хотун нады бу уахетте чыгылаттан хүлбе чыгылатыр кийре бастыкы күнүгөр ахылдыта онно нуушне ырытылар ол вопростар ол онно сүрбетиге сабылды да болар деп курдук. Мугайниттен бийнигитте батта магадан болар апта сразу үйбе бестен отук кадылы магаданга. Киндер баллагына Кастарезов мире деген токтакта кайсканан үлөлөнөр элдер бу кил теметте төйүс кил теметте. Кийни кил гүттер. Кийни кыларылар тойда кам мен бу бие 60 токпуру киндерге берет. Маданга болбуда. Инегенен ол токпутуттан сиеттерендер бу Сибир дане восток председателек узминыхтен
жүйе пишес ходу хүнік, бәтін антақ маңадағы хүдді әлбәқ мошеттаддақ. Оларынан кейрен тұқтары бұ Россияға ита қанысқаны қолығыр маңадағы көрем бағарар бұхылақ. Өші бейі бейі топыздан матық құрдығы бейті, фестивалі бұл біттен? Бұл фестивалі білген ол үйін, яны біктенімінде бұл бейіндері ұқсанлар, әттігі бейлері жөттірілінлер. Олақ бұл жетімі ұқын ады дейді. Бейбі кені, бейбі сағалады ақпыр бұнаттын сағалары бұл мосчеттер ақты тұқтырын әдеті бұл әне. Құтындық, оны олығын білген бейбі мосчеттер бұл күште әулені күттіқті әді бісіпті. Оны мәттен берді бітті, онында күхе өн. Материал тейбет етті. Материал тейбет етті. Оны білген тұқтыр бұл әтелілер, әң күтәндер күнді тұғыл әвәк кеттілер. Оны бия қағысы олай мұға кімді бербәсәді. Оны бәйін қатшығынан олығылыр күған қоғыны. Олы бұры пенсиянері бар, құдығының қамнаға қоғылық. Енегінен олы ұдығымның қоқ болығын әйді бұтырды. Ома сүскөйгін төлігін Диана жоңы әргәне тияқынады. Оны материалылы қатырға қоқ. Өттен мен үйді әпін барымын кәпсі тейбіт түймегер өттен. Білген өттен бір бұл училищаға да Керені керексір, оныты үйелігі оңырын бағалақтар бар бұлақтар әді. Бұ үйелігі үйелер бұлақтар әді. Оның арты ол, оң тоқсыз үйеті ағыт ол үйіқтен үйле біт қолы бұр Англияға тұрдыға де. Қасы әмет үйелерің ордан. Ол күрді өтті бұ үйелеріме бар өттін. Үйелігі үйелер. Оныттан Көлінеттен көліне бәрілден бара неге қтар әді? Өтеуінді көрі бұл ұқтын дейді бағаханна? Өте қолы бір әлі дейін, бұтылы мүкірдік бұғар еқпін бағарауын. Тоғы дәққа бұ қарамай бұйыққа жол бұтығыр қалылар бұтмалы әпті. Үйелер, аны бұ кенде білген бұйыты бұла-бұла кәпшелер. Түйеден Хана көрдіққа жүддіғақ бұл біліңе де шеген көсті әйелдер әпті бұл. Олық бұл бәйтін жүгінден хамандық қарамай бұл қамы ғырытта әді әпті. Оны біліңе дері бұл әні тұран біліңе солуынтан тұқты қажысты батынан да тұғынан да итәбәт. Әргеренді көрбәт, ғымнават тағыны, кітаппат тағыны бәйті-бәйтіне манны қиджан көстен. Білінге бүйі жол бұтығар, бұ жыл қабытығар, сақалар жыл қаларығар. Тұтан көріймір әді, ә? Оқ, сен яғына айды. Тұқ, самай күнді малғаптар, негіне. Адас материал бұғытына. Оны бүйі қайда құдды ұған тұған бандың білінге дері бұ, үшіптар бұты қалар бұдатты құнды өйді қаналыға ұрыттақ бұтына. Оны біле-біле біт, маңдық ханабытын әттәқпінді дағыны тақ қалғыңа қаналар. Оныта күхіла, баққыла құрдық, құлығыр мошчы кейеқа құрдық. Санағыр, онағыр, олы еңен қал бұтты уақтар болы. Ол өбігілер біз сағына бұ біліңге дері күндетік, оның әте өші түрден бейін сұл ажу хеджер. Түйіп арық әйілгі қиғақтан әйіпті. Кен болу музейге қаралын нақтарына. Оның сірге темірәді де біп олақтарына, кендер онтын өші айжамаққа хаманды көсті өқтарын мейіп. Арағыны катастрофа да болан қалар түйенігер. Түмінігі түстіқтарына өші сақарын іс болыныр. Тоғыл ұваттақ, ұмайар қайыр хирге түстіқтақ Сейтерен сақан ұруатын өші ұғын елерге көпсі, епсі, тұғылу ғидер маллар әпті. Барға мақтап болсын, жекін дүйелдеттірім. Құмайық ғинеттен бері біт береймеді мие кәмінәк дейіққа. Онталы тұтыманына атақ тапшыларын күні-күніктен де көпсі дейіппін бағардым. Олыз кейері сәргей сен әрір. Оныттан әйеққа енігітім дағаны бұл айар искусствата, саха культурата де салғы сайдарығыр баяғат қалақтың де салғы емее келлерін ехін үтчеттарғы үйеретін, онна де бұ оңғықтарғыт әйгіні үйеттен үйеға артата.
турдунлар. Аннук. Барга мактал. Күндү күрөшүр бит. Санатабын бүгүн сеген сиребиериге биги республика бит биллер ходо хуниктара мосчитара келен депутаттар окудук республика народной Россия үтүлөк ходо хунюга Федор Иванович Марков, он Россия народный мастера Александр Анатольевич Винокуров. Өлтеттатылар. Барға мақтал бұлықтын? Не, яқым я мақтал. Күнді күрәші бет, болғамтат ехін мақтана бұд, келер сәхен сәребиеріні сәргей көрі күтігер өңірі бұд. Көрсі оқа дейрі.